dali. Alala nyo ba yun, ano? Yung kay Bonito Quedanamonte? Nag-get mo yun? Oo, yun. Alam, sige daw, practice na tayo. Practice para natin ito. Salamat. Okay na. Dali lang, wala na sinalay. Dali, pagdali na. Ba yun? Qué bonito Quedanamonte, kay busog ikome, kotak-kotak ate. Kamanting kamote, kulay de kamante, chere na kame, Puertoy Monte. Sige, ulit. Sige, perfect nyo ha. Sige, 1, 2, 3, go. Qué bonito Quedanamonte, kay muchong ikome, kotak-kotak ate. Kamanting kamote, kulay de kamante, chere besta kome, Puertoy Monte. Sayaw pa, sayaw. Sayaw. Sige. Maliman sa mga kanta natin. Okay na yun. Perfect natin yan. Perfect na. With the sayaw. Sige, tayo na with sayaw.